Ih hnoi yie hoz dauh janx nyei waac gorngv oc, No God, no peace. No God, no peace. Maaih Tin-Hungh maaih baengh orn oc. Corc maaih Tin-Hungh maaih baengh orn oc. Mv maaih Tin-Hungh nor mv maaih baengh orn aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo maaih baengh orn, mv hiuv duqv Tin-Hungh nor mbuo mv maaih baengh orn aqv. Naaic hoz dauh hnangv nor liuz nor, corc mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh wuov I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, liuz Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh i yiemc Ging-Sou hnangv. Ih hnoi mbuo mangc taux I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Mbuo maaih nor mbuo hnangv nor doqc oc, mbuo juangc jienv doqc, yie doqc jienv mbuo mangc jienv fai nor mbuo mangc jienv fangx linh duqv nyei. Douc waac mienh hnangv nor gorngv taux Yesu Giduc oc, ninh gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv ninh, yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Die, baengh orn nyei hungh dorn. Mv deix biei norm mbuox naaiv oc, zinh ndaangc douc waac mienh I^saa^yaa gorngv daaih gorngv taux Yesu Giduc oc. Liuz nor fih hnangv nyei, yiem Lomaa Sou 5 zaang oc, 1 yiemc ninh gorngv taux gorngv, Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv oc, mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc naaic mv maaih sic, mbuo nyei maengc naaic mv zeiz mv maaih kuonx naanc nyei jauv, mv maaih naanc zingh nyei jauv, mv zeiz oc. Mv baac mv nyungc baengh orn naaiv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc, mv baac mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic dongh ndo jiex nyei oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz dangh mbuo mangc muonc deix Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo duqv caux Zaangc Diex maaih baengh orn. Yie mbuo mv zeiz Zaangc Diex nyei win-wangv mi'aqv. Yie mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Weic naaiv meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo hnangv hnyangx yie mbuo jangx taux meih bun meih nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux naaic meih nyei en zingh gengh hlo haic, weic zuqc hnangv nor cuotv daaih liuz nyungc-nyungc yienc nzengc. Mv daan gorngv yienc lungh ndiev, mv baac yienc yie mbuo baamh mienh dongh nqa'haav hingv yie mbuo mingh nyei dorngx. Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh hiuv duqv meih nyei ziangh hoc yie mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac weic yie mbuo sienx kaux Ziouv, Ziouv goiv yie mbuo nyei jauv, Ziouv dorh yie mbuo nyei jauv, Ziouv zoux jauv dorh yie mbuo mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, mv daan hnangv, yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, Zaangc Diex. Mv baac sienx Ziouv, Zaangc Diex, gorngv yie mbuo gengh haih maaih zien baengh orn. Mv nyungc baengh orn naaiv kungx yiem Ziouv bun daaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc. Mv baac mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, maaih Ziouv ninh mbuo gengh maaih zien baengh orn nyei. Yie jangx taux yie mbuo ganh nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei nzunc baav zungv maiv lamh kaux dorngx cuotv liuz Ziouv. Hnangv nor bun yie mbuo gengh zieqv duqv gorngv nduqc dauh Ziouv bun yie mbuo kaux duqv wuonv wuov dauh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih baengh orn yiem Ziouv daaih gengh jaaix haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Corc mbuo naaic taux nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo corc mbuo hnamv taux nor gorngv mbuo maaih haaix dauh mienh mv oix maaih baengh orn yiem naaiv baamh gen naaiv? Mbuo buangh zuqc haaix dauh mienh baac gorngv, O, yie kouv gorngv mv maaih baengh orn oc. Mouz laanh mienh oix maaih baengh orn nyei. Mv baac ninh mbuo camv nyei oc. Mv maaih haaix dauh gorngv mv maaih baengh orn. Mv baac liuz mbuo naaic gaax, zien baengh orn naaic yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev naaic gengh haih maaih nyei fai? Mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih baengh orn nyei oc. Ninh mbuo yaac haih maaih baengh orn nyei, Ging-Sou gorngv oc. Mv baac mbuo buatc taux mbuo gorngv orqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo haih maaih zien baengh orn nyei fai? Mbuo oix hiuv duqv zien baengh orn naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Haaix dauh haih bun mbuo duqv maaih zien baengh orn nyei naaiv seix zaangc? Haaix nyungc mienh haih zuqv zipv baengh orn nyei jauv yiem naaiv baamh gen? Ih hnoi mbuo mangc taux oc, ih hnoi mbuo hoqc taux baengh orn nyei wuov dauh Ziouv. Da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo oix hoqc taux mangc gaax, duqv zipv baengh orn nyei mienh naaic se haaix nyungc mienh. Da'faam nyungc mbuo mangc taux gorngv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei maengc se hnangv haaix nor. Mv deix buo nyungc nor mbuo juangc jienv hoqc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Janx nyei waac gorngv the giver of peace, bun zien baengh orn nyei Ziouv. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic se Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Haaix zanc gorngv taux Tin-Hungh naaic hnangv nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo nyei Ziouv bun mbuo maaih baengh orn oc. Mv nyungc naaiv baamh gen naaic ninh mbuo hnamv zaaic nyei baengh orn. Weic zuqc Yo^han Sou oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo, se yie ganh nyei baengh orn. Yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei maiv hnangv baamh gen nyei baengh orn. Yie gorngv eix leiz nor, mv gunv gorngv baamh gen naaic mbuo buatc maaih ziex nyungc wuom-laangc, maaih ziex nyungc nyauv jauv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih maaih baengh orn nyei yiem Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Mv nyungc baengh orn nor, mv gunv ga'nyiec hnangv haaix nor, mv baac gu'nyuoz hnangv nor. Naaiv bun fangx mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv mingh oc. Ga'nyiec wuom-laangc seix gorx mangc daaih, Yesu bueix jienv yiem wuov nzangv oc, ninh njormh mingh. Ninh kouv gau liuz ninh njormh bueix jienv wuov liuz wuom-laangc seix gorngv yiem ga'nyiec oc. Sai-gorx mbuo gorngv, Meih mv cau fiem taux yie mbuo fai? Heuc ninh jiez sin taux, Meih mv cau fiem taux yie mbuo fai? Yie mbuo daic loh. Zeiz hnangv ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Yesu hnangv nor, Yesu jiez sin daaih oc, Yesu mbuox nziaaux dingh oc. Liuz ninh sai-gorx mbuo mbuoqc horngh gorngv, ninh gorngv, Naaiv haaix dauh naaiv nziaaux zungv muangx ninh nyei waac. Naaiv bun fangx mbuo mangc taux, se gorngv Yesu yiem mbuo nyei nzangv oc, se Yesu yiem jienv mbuo nzangv gu'nyuoz naaic, mv gunv maaih nziaaux-zunc, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc ndongc haaix seix daaih, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, weic zuqc ninh cau fiem taux mbuo, ninh goux jienv meih mbuo nyei. Naaic fangx naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh naaic nduqc dauh haih bun mbuo maaih baengh orn. Baengh orn naaic hnangv nor nyei, mbuo yiem jienv nzangv gu'nyuoz, wuom-laangc ndongc wuov seix mv baac mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Nyungc naaiv baengh orn naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Zaangc Diex hnangv nor bun zien baengh orn mbuo. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh oc. Zaangc Diex hnangv nor bun baengh orn mbuo. Zaangc Diex bun zien baengh orn oc. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh maiv zeiz zoux bun mienh lunc. Tin-Hungh bun mienh maaih baengh orn. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang 33 yiemc oc. Lunc fai Janx nyei waac heuc confusion. Mbuo buatc lorqc, ih ginv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc lunc, maaih ziex nyungc confuse, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc mv mengh baeqc nyei jauv. Mbuo buatc lorqc, haaix nyungc, haaix nyungc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, Mbuo mangc gaax lungh ndiev haaix nyungc sic cuotv daaih liuz mbuo mangc news. Mangc news haiz dauh gorngv nyungc, mangc haiz dauh gorngv nyungc, haaix nyungc mv zien mbuo, haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv, haaix dauh gorngv zien mbuox mbuo fai mbuo mv hiuv aqv. Ih zanc naaic mbuo zoux haaix nyungc oc, dorh haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zoux haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei standard oc. Sortv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv longc Ging-Sou zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc nor, mbuo ei haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, mbuo hnangv nor ziangx. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv ninh bun baengh orn. Ninh bun mbuo baengh orn mv zeiz bun mbuo maaih lunc nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc lunc, mbuo hnamv tong hnamv zaaic oc. Mbuo yiem nyei deic-bung, mbuo buatc lungh ndiev cuotv daaih nyei jauv lunc nzengc nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Mv gunv gorngv lunc nyei deic-bung mv baac mbuo yiem lunc nyei deic-bung mv baac mbuo gengh haih maaih zien baengh orn nyei weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo maaih Tin-Hungh oc, sortv Tin-Hungh bueix jienv njormh yiem mbuo nzangv, sortv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv ga'nyiec nyei sic haaix nyungc cuotv daaih baac mbuo maaih baengh orn nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, fai Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz mv gunv ga'nyiec haaix nyungc cuotv daaih haaix nyungc baac mbuo haih maaih zuotc duqv ninh nyei juoqc setv fai ninh nyei character. Mbuo buatc nyei oc, wuom-laangc mv baac ninh bueix jienv njormh nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc Zaangc Diex bun baengh orn oc. Da'nyeic nyungc Yesu oc, Yesu Giduc bun maaih zien baengh orn. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc Giduc ganh zoux yie mbuo nyei baengh orn. E^fe^so Sou 2 zaang 14 yiemc. Bide ninh zunh gorngv oc, yiem wuov Gong-Zoh Sou ninh gorngv, mienh kaux Yesu Giduc haih duqv baengh orn wuov nyungc kuv fienx. Kuv fienx naaic bun mbuo duqv baengh orn oc. Corc mbuo mouz laanh mienh mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc zeiz oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc naaic gengh maaih ziex nyungc lunc, maaih ziex nyungc confuse, maaih ziex nyungc nyauv gorx yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo gengh corc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo nyei maengc naaic gengh sung gorx. M'daaih hnangv i maengx nzuqc laaic, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv i maengx nzuqc laaic. Meih mbuo yangh jienv i maengx nzuqc laaic naaic, mv caaiv ga'hlen oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv mingh zaaix, zaaix oc, yaac mv duqv mingh mbiaauc. Corc mbuo mv mingh daaih i bung mbuo yangh zaqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv zuqc gaatv taux, gengh sung gorx mbuo nyei maengc mv fungc aac. Weic naaiv ninh gorngv kuv fienx naaic bun mbuo maaih baengh orn. Mv daan naaiv Ging-Sou ninh gorngv Yesu Giduc oc, bun mbuo maaih baengh orn. Corc mbuo hnamv taux mbuo zinh ndaangc nyei maengc, hnangv taux ih zanc nyei maengc nor, yie gorngv taux yie mbuo muoz-doic, gorngv taux muoz-doic zeiz, gorngv taux yie ganh nyei youz zeiz oc. Nyei youz faix nyei oc, ninh jaang mun daaih. Hnangv ih ginv lungh ndiev naaic mbuo baav sim ndie zungv longx mi'aqv oc. Mv baac zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx ziangh hoc mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv maaih baengh orn, laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc mv horpc mienv, zoux haaix nyungc dorngc mienv oc. Liuz zoux gorngv mienv ziouc ninh daic mi'aqv oc. Hnangv naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc domh sic domh baengc, gengh jaang mun hnangv. Mv baac mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc gorngv meih naaic daaih dauh maaih nyungc sic, naaic taux dauh gorngv nyungc sic, yietc dauh ziouc zoux nyungc sic. Corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc jienv Ging-Sou naaic, mv gunv haaix dauh baac horpc zuqc gorngv fih hnangv nyei, weic zuqc Ging-Sou waac gorngv fih hnangv nyei. Zaangc Diex bun mbuo maaih baengh orn, Yesu Giduc bun mbuo maaih baengh orn oc, Singx Lingh bun mbuo maaih zien baengh orn. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv, mv baac Singx Lingh bun se, Singx Lingh bun oc, fai gorngv Ging-Sou gorngv Janx-Gikc waac gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se hnangv nor, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic diev, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo buatc lorqc, Singx Lingh bun nyei yietc nyungc naaic maaih baengh orn. Maaih baengh orn ninh gorngv taux bun mbuo, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Bide ninh gorngv mbuo zuqc hiuv caux Tin-Hungh maaih jiu tong se daaih haih maaih baengh orn. Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic ninh ceix baengh orn bun mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih zien baengh orn oc. Mbuo nyei maengc nzunc baav mbuo gorngv mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih baac, zorqv mbuo maaih Tin-Hungh naaic mbuo haih maaih baengh orn nyei. Ih jangx zuqc Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh nyei maengc gengh kouv, ninh zoux hungh maaih ziex nyungc nyauv taux ninh nyei maengc oc. Liuz wuov nzunc hnoi maaih mienh lorz qangx daaih daix ninh oc. Ninh gorngv ninh hnangv nor, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn ninh nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun ninh maaih baengh orn hnangv, mv zuqc caux maaih confusion, mv zuqc maaih ziex nyungc nyauv ninh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc baac mbuo lorz Tin-Hungh nyei waac, kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv oc bun mbuo haih maaih zien baengh orn. Diex, Dorn caux Singx Lingh bun mbuo maaih baengh orn oc. Weic naaiv yiem 2 Bide Sou 1 zaang 2 yiemc gorngv, Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo jaa camv jienv faaux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo oix maaih baengh orn naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc. Mbuo haih hiuv duqv Yesu Giduc fai hiuv duqv Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, ninh nyei eix leiz, ninh nyei mouz deic, ninh nyei mauv naaic se ninh nyei za'eix naaic se yiem ninh nyei waac mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo hiuv duqv ninh nyei eix, ninh nyei za'eix fai ninh nyei will oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo se daaih haih maaih baengh orn. Mbuo ei jienv mbuo nyei maengc naaic sung nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei oc, benx lauh mbuo bieqc taux siang-hnyangx jauv oc, mbuo hnamv taux mbuo nyei mauv naaic bun mbuo mouz laanh mienh daaih hnangv Bide tengx norm jiu-baang mienh tov nor, mbuo oix maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nyei oc, oix maaih baengh orn bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv hiuv taux hnangv, hiuv jiu tong. Baulo ninh gorngv, Yie oix hiuv duqv taux Yesu Giduc daic liuz panh nangh nyei qaqv. Mv zeiz hiuv taux hnangv nyei. Mbuo maaih camv nyei hiuv taux nyei oc. Hiuv taux mv tengx duqv mbuo, mv baac zuqc hiuv duqv, hiuv jiu tong oc. Naaiv hnangv nor jienv nyei bun mbuo, da'yietv mbuo buatc taux hnangv nor, bun baengh orn wuov dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Da'nyeic nyungc oc, the receiver of peace, zipv baengh orn nyei mienh. Haaix dauh mienh zipv baengh orn nyei mienh oc? Dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Zipv baengh orn nyei mienh aah, mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh aah, Tin-Hungh a'hneiv mienh. Ninh gorngv fin-mienh gorngv mbuox ba'gi yungh nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh, lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Dongh Tin-Hungh a'hneiv deix oix duqv baengh orn. Haaix nyungc mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh oc? Dongh zipv ninh yaac sienx kaux ninh nyei mienh. Naaiv jienv mbuo zuiz-mienh mv haih maaih baengh orn cuotv liuz ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu Giduc njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih maaih zien baengh orn, haih caux Zaangc Diex maaih jiu tong, haih horpc hnyouv. Yiem naaiv Lugaa Sou 2 zaang 14 yiemc naaiv oc, fin-mienh gorngv taux mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, cuotv liuz oc, ninh mbuo yietc nyungc jienv Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh naaic dongh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih baengh orn nyei, maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nyei oc. Mv daan hnangv, maaih haaix nyungc nyei mienh oc, horpc zuqc maaih baengh orn nyei mienh oc, maaih sienx fim yiem Yesu Giduc nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou 5 zaang 1 yiemc. Zuiz-mienh sienx kaux Tin-Hungh oc, zuiz-mienh zipv Yesu Giduc oc, liuz wuov nzunc hnoi ninh maaih baengh orn. Baengh orn naaic ninh caux Zaangc Diex mv zeiz zoux win-wangv. Hnangv nor zoux win-wangv oc. Zinh ndaangc oc, yiem huingx mbuo hoqc taux oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, liuz ninh mbuo zuiz bun Tin-Hungh caux ninh mbuo nqaeqv jienv. Zuiz nqaeqv jienv ninh mbuo oc, liuz nqaeqv jienv Tin-Hungh njang-laangc, liuz zuiz naaic bun mbuo caux Zaangc Diex benx win-wangv. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong oc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih caux Zaangc Diex horpc daaih. Zinh ndaangc naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic caux mbuo zanc jiu tong, mv baac mbuo zoux zuiz daaih mbuo mingh leih go Tin-Hungh, mbuo biaux jienv mingh, mv baac Tin-Hungh zunc jienv mbuo mingh oc, liuz ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih lorz mbuo, liuz bun mbuo haih daaux nqaang nzuonx nyei mienh, mbuo caux ninh Zaangc Diex, ninh Die oc, Singx Diex haih horpc hnyouv daaih. Naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor, jienv nyei bun mbuo maaih sienx fim nyei mienh, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh oc, mv deix naaiv hnangv nor. Mv daan gorngv zipv hnangv, ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo daux gaux weic Lomaa jiu-baang, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, zipv baengh orn nyei mienh naaic sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Zipv caux Tin-Hungh jiu tong, zipv maaih baengh orn oc. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv taux, ninh gorngv, Weic naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx kaux ninh, mbuo ziouc maaih zien baengh orn. Sienx Tin-Hungh naaic ninh maaih baengh orn oc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih njien-youh weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv jiex gorngv nor, zinh ndaangc oc, mbuo buatc nyei, mbuo baamh mienh mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh oc, liuz nor wuov nzunc hnoi mbuo caux Zaangc Diex haih duqv horpc hnyouv. Mv baac mv daan hnangv, Yesu gorngv, Yie mingh tin-dorngh liuz bun Singx Lingh oc, njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux naaic, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh oc, mbuo haih maaih baengh orn. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih baengh orn. Se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei mienh maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo buatc nyei, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc baac, hnangv nor baac, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh naaic, gengh mv maaih baengh orn. Yie buangh camv dauh mienh nyei oc, se gorngv mbuo m'zing mangc baamh mienh mangc taux ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo gorngv, Ov, mbuo corc mueic jieqv nyei. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo corc mauv taux ninh mbuo maengc nyei. Mv baac se gorngv mbuo gengh hiuv duqv taux ninh mbuo nor, ninh mbuo gengh mv maaih baengh orn, Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo kungx jienv. Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor, baamh mienh aah, maaih nyungc ninh mbuo zeix daaih mbuo, mbuo zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac ninh mbuo mv lorz dongh zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv, liuz ninh mbuo hnyouv naaic kungx jienv, mv gunv ninh mbuo lorz hnyouv daaih dapv baac kungx jienv hnangv. Weic naaiv oc, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, mv daan gorngv Tin-Hungh a'hneiv mienh hnangv oc, dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Zipv Tin-Hungh baengh orn nyei mienh oc, naaic caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo gengh maaih baengh orn. Zipv baengh orn nyei mienh naaic sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor hnangv ninh gorngv nyei leiz naaic, bun baengh orn naaic Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Zipv baengh orn nyei mienh naaic zuiz-mienh. Zuiz-mienh haih sienx kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, liuz wuov nzunc hnoi mbuo haih duqv ninh nyei zien baengh orn. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv sienx taux hnangv, mbuo gengh zuqc sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie gorngv taux naaiv, gorngv taux haaix nyungc baac mbuo haaix dauh nyanc ndie nyei maaih ziex dauh mienh. Ndie-sai bun ndie mbuo daaih mbuo siou jienv oc, mv gunv mbuo maaih ndongc haaix camv, maaih ndongc haaix yaauc baac maiv haih tengx duqv mbuo nyei sin. Mv baac se gorngv bun daaih mbuo ei jienv nyanc nor haih tengx duqv deix mbuo sin nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh waac naaic ndongc haaix longx baac se gorngv mbuo mv ei jienv oc, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac naaic mv haih tengx duqv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv oc, mbuo buatc gengh cuotv daaih ziex nyungc gengh longx gorngv bun mbuo simv ziex nyungc. Da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, bun baengh orn nyei wuov dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Zipv baengh orn se dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, dongh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, dongh mbuo zuiz-mienh aah, dongh duqv njoux, duqv zipv Yesu Giduc nyei mienh. Mv baac se gorngv the result of peace, maaih Ziouv nyei baengh orn nyei maengc nyei mienh hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn nyei mienh oc, da'yietv nyungc naaic, Ging-Sou ninh gorngv baengh orn nyei guei seix. Baengh orn nyei guei seix oc, fai mbuo mienh waac gorngv daic hnyouv nqaai fai wuov joux waac. Se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo buatc haaix dauh baac yie hiuv duqv nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen naaic caamx baav hnangv oc. Yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv, yietc liuz dorngx yiem wuov tin-dorngh, ninh mbuo daic naaic mv zeiz jomc, mv zeiz dangx, mv zeiz liuz mi'aqv, daic naaic jiez gorn nyei maengc. Nor buonc bun ninh mbuo, ninh mbuo mangc taux, o, ninh mbuo baengh orn guei seix, ninh mbuo mangc mv duqv ninh mbuo jiez gorn siang-maengc caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, maaih dauh mienh nor gox, liuz ninh duqv buatc Yesu Giduc. Liuz ninh hnangv nor gorngv oc, mv dauh mienh ninh mbuo heuc Simon oc, Si^me^on. Si^me^on duqv buatc Yesu, ninh hnangv nor gorngv, Ziouv aah! Meih laengz nyei waac, Tin-Hungh laengz jienv gorngv meih mv daic, meih buatc Yesu Giduc oc. Tin-Hungh nor laengz jienv bun ninh. Liuz ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih laengz nyei waac meih zoux ziangx aqv. Ih zanc bun yie, meih nyei bou, muangx jienv naaiv, baengh orn, baengh orn nyei guei seix. Ih zanc bun yie, meih nyei bou, baengh orn nyei guei seix aqv. Lugaa Sou 2 zaang 29 yiemc. Ninh zoux gong oc, yiem wuov wuic dorngh zuov jienv oc, Tin-Hungh gorngv ninh mv zuqc nzuonx seix, oix duqv buatc Yesu Giduc. Liuz ih hnoi ninh buatc Yesu Giduc oc, gu'nguaaz, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh oc, ih zanc yie baengh orn nyei guei, bun yie baengh orn nyei guei seix aqv. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, ninh hiuv duqv gorngv ninh nzuonx seix ninh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem aqv. Ninh zingh duqv buatc liuz hnangv nor. Da'yietv nyungc naaic mbuo buatc hnangv nor, gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn nyei nzuonx seix nyei mienh. Corc mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn naaic, baengh orn nyei guei seix. Da'nyeic nyungc, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh longc ninh nyei Dorn nyei, longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih nyei baengh orn. Duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei mienh aqv. Duqv hnangv naaiv nyungc gorngv ninh longc ninh nziaamv maanc muotc nzaaux nzengc mbuo. Ko^lo^si Sou 1 zaang 19 yiemc taux 20 gorngv duqv baengh orn nyei, Yesu nyei baengh orn oc, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zuoqc mbuo yiem zuiz daaih nor, mbuo duqv baengh orn oc, weic zuqc Yesu nziaamv, weic zuqc Yesu daic liuz da'faam hnoi oc, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo gengh maaih baengh orn. Nyungc baengh orn naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc nyei mienh. Naaiv gorngv taux naaiv mbuo mv nzaaux nzengc, mbuo mv zoux nziaamv, saeng-kuv nziaamv, mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Mv baac zinh ndaangc nor, se gorngv mbuo zoux zuiz nor, nzunc mbuo doqc taux loz-ngaengc waac, mbuo ih siec gorngv mbuo haaix dauh doqc nyei oc. Maaih ziex dauh mbuo doqc taux loz-ngaengc waac nyei sou nyei, liuz mbuo hiuv duqv nyei gorngv taux nziaamv nyei jauv oc. Ih nor saeng-kuv naaic, se gorngv yietc hnyangx hnyangx naaic mbuo zoux die mienh mbuo zuqc dorh jienv saeng-kuv mingh ziec, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic zoux nyei zuiz oc. Liuz deix baav naaic ninh mbuo zoux sai mienh mbuo zoux zorqv saeng-kuv nziaamv daaih fuqv meih oc, weic zuqc meih zoux nyei zuiz. Ninh gorngv taux naaiv nyungc mbuo weic zuqc Yesu nyei nziaamv daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc. Liuz ninh daic liuz bun mbuo oc, mv zuqc aengx hnangv nor zinh ndaangc nor ziec. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc Yesu nyei nziaamv ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, liuz mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor zoux aqv. Mbuo gengh maaih baengh orn oc, weic zuqc maaih Yesu nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh hnangv nor, mbuo mv zuqc ziec hnangv zinh ndaangc nor zoux ziex nyungc. Mbuo mv zuqc ei jienv ziex nyungc leiz, mbuo weic bangc kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih Ziouv Yesu nyei baengh orn nyei mienh oc, mv daan gorngv guei seix naaic maaih baengh orn nyei ziangh hoc hnangv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei zuiz duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc hnangv oc. Maaih Ziouv nyei baengh orn nyei mienh naaic, mbuo maaih baengh orn nyei yiem seix zaangc. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo haih maaih baengh orn nyei yiem oc, laanh caux laanh naaic, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Mbuo haih maaih hnamv oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Nyungc-nyungc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic benx wuom-ginv naaic, gorngv haaix nyungc mbuo mv bieqc hnyouv nor, gorngv taux wuom-ginv wuov joux waac oc. Mbuo naaic benx hauv yiem wuom-ginv oc. Benx hauv oc, mbuo bun wuom liouc mbuo tong hnangv nyei. Maaih wuom-ningv nyei mv zeiz mbuo oc. Tin-Hungh ninh liouc. Mbuo naaic gengh zoux wuom-ginv hnangv, bun ninh liouc taux duqv zipv wuom nyei mienh weic zuqc mbuo benx wuom-ginv. Sorng mbuo haih maaih hnamv oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih haih caux mienh baengh orn, horpc fim dongh eix nyei oc, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei baengh orn. Naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo E^fe^so Sou 4 zaang 3 yiemc hnangv nor, maaih Ziouv nyei baengh orn nyei mienh oc, bun Ziouv nyei baengh orn gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, oix zuqc longc Giduc bun nyei baengh orn oc gunv meih mbuo nyei hnyouv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 15 yiemc. Gunv nyungc-nyungc oc, mv daan hnangv, mv zeiz gunv deix hnangv, gunv nyungc-nyungc. Bun Tin-Hungh nyei baengh orn gunv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac oc, mbuo haih mangc tong taux Tin-Hungh nyei. Mbuo haih mangc taux tong taux Tin-Hungh nyei oc. Mbuo gorngv, zorngv mbuo sueih Tin-Hungh, mangc taux tong taux Tin-Hungh nor, mbuo nyei perspective, mbuo yienc dongh mbuo buatc nyei jauv. Zorngv mbuo mv mangc tong taux Tin-Hungh nor, ziex nzunc mbuo buatc nor, mbuo haiz eix ei mbuo fai ei mbuo oix fai oix cuotv hnangv nor fai oc. Mv baac zorngv mbuo mangc tong taux Tin-Hungh nor, mbuo haih buatc taux Tin-Hungh nyei nzueic. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh nzueic. Mbuo buatc nyei oc, Gorngv Seix Zaangc Sou 3 zaang oc, nyungc-nyungc maaih ninh cun-ciou ei Tin-Hungh oc, nyungc cuotv daaih ei jienv gengh benx longx nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor naaic, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei haaix nyungc? Baulo ninh hnangv nor daux gaux weic Te^saa^lo^ni^gaa nyei daux gaux bun taux mbuo yaac fih hnangv nyei oc ih hnoi. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh bun meih mbuo cing-nzengc taux daauh, yaac beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Ninh nyei daux gaux naaiv gengh gorngv duqv longx gorqv, yie mv haih zuotc ninh gorngv daaih ndongc naaiv, mv baac yie oix daux gaux weic mbuo yaac fih hnangv nyei. Hnangv Baulo gorngv, tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh. Yie gorngv Tin-Hungh dongh bun baengh orn, Diex, Dorn caux Singx Lingh bun baengh orn. Zipv baengh orn nyei mienh se mbuo zuiz-mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Zipv baengh orn nyei mienh hnangv haaix nor? Ninh gorngv tov Tin-Hungh beu jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, beu jienv mbuo nyei hnyouv, beu jienv mbuo nyei sin, taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc ziouc bun mbuo maiv maaih dorngx nqemh. Mbuo nyei maengc naaic maaih naaiv oc, buo nyungc naaic, sin, hnyouv caux lingh wuonh. Maaih camv nyei se gorngv mbuo nyei sin mv maaih baengh orn, aqc duqv bun hnyouv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv maaih baengh orn, aqc duqv bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn. Weic naaiv deix naaiv zuqc doix-dangc nyei, deix buo nyungc naaiv, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh naaic zuqc maaih baengh orn, wuov deix se haih baengh orn. Mv baac jiez gorn maaih baengh orn naaic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc maaih baengh orn oc. Lingh wuonh baengh orn, hnyouv baengh orn, sin baengh orn oc. Hnangv nor liouc jienv daaih bun mbuo mangc taux. Mv baac ninh gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv baamh gen mv zeiz oc. Weic bun mbuo mv zuqc nqemh dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc. Naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 23 yiemc. Ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh dongh bun baengh orn wuov dauh Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh bun baengh orn. Zipv baengh orn nyei mienh se mbuo oc, mbuo zuiz-mienh. Mv baac mbuo baac zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo oix maaih baengh orn, oix maaih baengh orn oc, oix zuqc maaih Yesu Giduc. Naaic hnangv nor hnangv, se gorngv mbuo mv maaih naaic nor, mv gunv gorngv mbuo nyei sin maaih baengh orn nyei, mbuo nyei hnyouv mv maaih baengh orn. Mv gunv gorngv mbuo nyei sin maaih baengh orn, mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn oc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv maaih baengh orn, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh haih duqv zipv zien baengh orn nyei oc, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv nyungc baengh orn naaiv mbuo gorngv mv zaaic, mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh bun taux mbuo, mbuo ganh hiuv duqv nyei. Dongh mbuo buangh zuqc mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac mbuo maaih mv nyungc baengh orn, maaih lamh kaux dorngx yiem Tin-Hungh. Naaiv zaangc Diex nduqc dauh haih zoux hnangv. Yesu zoux mbuo nyei baengh orn nyei Ziouv, Ging-Sou ninh gorngv oc. Yesu zoux mbuo nyei baengh orn nyei Ziouv. Se gorngv mbuo maaih Yesu oc, mv gunv haaix nyungc baac, weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev wuom yiemx fai ni, lungh ndiev buatc nziaaux buonc fai ni oc, mbuo buatc maaih ziex dauh nyaiv nyiuv nyei kouv, maaih ziex nyungc nyiemv, bungx sing bungx qiex nyiemv. Mv baac mbuo maaih deix oc, ninh sienx Tin-Hungh mienh ninh cuotv daaih ninh gorngv oc, yie weic zuqc nyei hmuangv doic duqv longx, yie laengz zingh Tin-Hungh, yie maaih maengc ziangh. Wuov deix naaic nyungc-nyungc jiex nzengc nyei. Buatc mbuo caux nyungc, mbuo juangc laangz mienh yietc zungv ga'naaiv dingh laaih nzengc, maaih deix mienh bungx sing bungx qiex nyiemv, maaih deix mienh maaih ziex nyungc nzauh gorngv, mbuo yaac gorngv mbuo duqv maengc ziangh, mbuo a'hneiv haih laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv zaaic oc, mv baac weic zuqc mv deix mienh naaiv ninh maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, maaih Tin-Hungh nyei peace yiem ninh mbuo nyei maengc. Oix duqv zien baengh orn oc, yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev. Oix duqv zien baengh orn yiem naaiv orqv lungh ndiev oc, oix zuqc maaih Yesu zoux Ziouv, oix zuqc bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei maengc. Nor mbuo hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx oc, fih hnangv nyei. Mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh. Yaac tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh nyei. Mv baac mbuo oix maaih naaiv, mbuo zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz nyei daux gaux baac liuz mbuo baaux nzung ei mienh gunv cuotv aqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih baengh orn. Mv gunv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo hnamv zaaic maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc nyei. Hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, maaih deix faaux, maaih deix njiec. Yie mbuo nyei maengc naaic se hnangv yiem mbong nor, maaih norm baav ziangh hoc yie mbuo yiem wuov horngz camv gorx, yiem wuov horngz liemh mba'hnoi zungv mv buatc yiem wuov horngz hmuangx nyei dorngx. Mv baac yiem wuov horngz hmuangx nyei dorngx, meih Singx Nzung Sou gorngv meih goux jienv yie mbuo, meih dorh yie mbuo, goux jienv yie mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux jienv ba'gi yungh, yie mbuo mv caa haaix nyungc. Mv gunv yie mbuo yangh hmuangx nyei horngz, mv baac Ziouv goux jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Meih waac hnangv naaiv gorngv. Yaac fih hnangv nyei, nzunc baav yie mbuo nyei maengc maaih norm baav qangx yie mbuo duqv taux mbong-ningv, buatc haaix nyungc nzueic gorx, mv baac taux wuov yiem dangh hnangv aengx zuqc aengx njiec aqv, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo yiem jienv mbong-ningv ziangh hoc bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, bun yie mbuo a'hneiv Ziouv, laengz zingh Ziouv. Dongh yie mbuo yiem horngz nyei ziangh hoc bun yie mbuo bangc kaux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo kuonx hnyouv taux, ninh mbuo cau fiem taux, ninh mbuo nzauh taux. Zaangc Diex, meih ganh nduqc dauh hnangv haih orn ninh mbuo hnyouv, meih ganh nduqc dauh hnangv haih bun ninh mbuo maaih zien baengh orn. Zaangc Diex, longc meih nyei waac kuinx yie mbuo, longc meih nyei waac ndunx yie mbuo, longc meih nyei waac dorh yie mbuo mingh nitv fatv meih, bun yie mbuo haih zuangv meih camv jienv mingh yietc hnoi jiex hnoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.